Өссө төгүл үүммүт үтүө күнү булуохтун бары ырыа куттаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгуммутугар убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор, билиһиннэрэбит бэйэбит биир дойдулаахпыт, оҕобут Илья Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын 11 кылаас үөрэнээччитэ Валдумир Карчанов. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Чэрэ, Валдумир, бу ааспыт күҥҥэ эйигин бу ситиһиигинэн дьэ ханна баран кыттан кэллиҥ? Тым бу кылгастык эттэххэ, мин куоракка Якшиин кадетский оскуола үөрэнним, ыһыртым. Отон бары билиилээх оскуола уже. Онно форумҥа кытынным, 100 сыл туолбутун иһин милиция онон сибээстээн. Ис дьыала отделын билиманнык тэрийээһининэн. МВД курдук иһинэн. Вот, оттон сөбүлээтим аҕай. Элбэх оҕо билистим, главное опыт ыллым элбэх, бэйэбэр наадалаах. Дьэ туохха үөрэтэр буолаллар эбиттэрий онно? Онно араас тугунан үөрэтэллэр. Холобур, военнай өттүнэн үөрэхтэр үөрэниэхтэрин научно-практическай, либо олимпиадаларга, үөрэх, үрдүк үөрэх үрдүнэн, эбэтэр даже оонньуу өттүнэн, эбэтэр спорт өттүнэн. Бары өттүнэн хабар. Бары өттүнэн хабар. Бары Хас күн сырыттыгыт? Икки аҥаар күн. Заезд, оттон биир күн сырыттыбыт, онно үһүс күнүгэр аҥаарыга уже бүттү. Республиканскай таһымнаах, онно дьэ төһө оҕо кытта кэлбитий? Тубуоттар 36 курдук этибит, кыргыттар буллаана икки төгүл аҕыйах этилэр, 15 чиэн курдук буоллук паһалаах. Туосай хабаан көрдөххө биэһинтэн эбэтэр түөрт таҕыстыы паһалаах. Кыргыттар эмиэ бааллар эбит. Кыргыттар эмиэ бааллар. Ааха. Чэ онно тугу ордук сөбүлээтин эн иннэ? Оттон сөбүлээбитим диэн, конечно, маннык туох мустан бииргэ түмсэн үлэлээбитин сөбүлээбитим. Маннык командаларынан арахсыбыппыт, ол мин сөбүлээбитим маннык хас биирдии оҕо бэйэтин үчүгэй өттүн көрдөрөр. Бэйэтин айар кутун арыйар, инниир. Уонна биһиэхэ эмиэ бэйэбитин кытта опыт хайатыбыт быдьаа-быдьаа бэристибит. Ол онно ол сөбүлээтим, ону сөбүлээтим хаалан өйдөөбүтүм диэн. Араас класс оҕото барыта бар. Араас атын. Онус, 11-ис уонна бастыы степеннээх студент СВФУ киэнэ. Максим Кириллович Омохов аатынан институттан кэлэхтэрин сөп кыттыахтара. Эн бэйэҥ оччоҕуна бу полиция үөрэҕин барыаххын баҕараҕын? А, то ол итинэн киирэ сатыыбын. Ити үөрэхпэр уже талар предметтарбын милициятынан уже талбытым. Общество история. Вот. Күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьаҕын? Күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьаҕын. ЕГЭ-ҕэ. Чугаһаата ЕГЭ бэлэмнэнэ сылдьабын. Ааха. Чэ ити баран итиннэ ити күрэхтэһиигитигэр дьэ хайдах туох сыллаах-соруктаах уонна ханна тохтоттулар уонна бу иннигэр ситиһиилэр бааллар эбит. Бу ситиһиилэри дьэ туохха биэрдилэр? Тугу ситиһиим бу бастаанча бастыгыттан хаалҕахха. Бастыыр күнүгэр оонньуу буолбута. Командалар арахсыбыттара, сразу бесчан киирэн бардыбыт. Уонна квест игра буолла. Спорт өттүнэн, үөрэх өттүнэн, уонна логика өттүнэн. Ону корпустарны үүрэр тут, бииргэ ити сплочениеҕа үөртэр оонньуу. Ону тоҕус командаттан үс миэстэ буолан хааллыбыт. Бу кыргыттар, уолаттар баҕастын бары. Үс миэстэ буолан тиийдибит. Оны хаамай сөбүлээбитим диэн туох барыта киһиэхэ барыта хайдар онно. Ыксаан ыксаан туһун бары бииргэ мустан иннээн хараалы түргэнник барытын быһаарарга. Ити онно сертификат бар, подтверждающий, что он участвовал в форуме. Бу туох свидетельский сертификат курдук. Так, он и самый главный, самый сөбүлээбит туун диэн бу туох иккис күн бүтэһигэр хайааппыт проекка кыттыбыппыт ол командаларынан арахсан. Ол онно барытын на ходу информация ылан түргэнник улаханнык ватмаҥҥа туох проект уже хайахтаабыт. Идея хайыыбыт, цель, проблема, результат. Ону барытын кэпсээтибит, иннээтибит. Аны бу диплом ыйдылар. Икки степень. Үс место баарда. Уонна алта команда бар проект уже. Онны онны оттон икки баалына хомойуох иһин бастыгы миэстэ тиийбэтибит. Оттон ничего, главное иккис место улуут. Онно медаль бердилер, серебряный, уонна кубок. Өссө диэн бу 2000 сертификат бердилер. 2000 суммалаах сертификат. Бу туохха? Куоракка биллэр маҕаһыыннарга. 2000-ҕа. Олус үчүгэй. Аха. Туту үөрэххин бүтэрдэххинэ бу ситиһиилэргин барытын туппутунан илдьэ барар булаан. Бу үөрэххэ кииригэр олох саамай туһалаах буолар. Тоҕо полиция бу идэтин таллыҥ? Сыралаах, сылаалаах, барыта кэлитэ элбэх. Бары иниктииллэр даҕаны атын даан көрүҥнээхпин буоллахпар. Бу олохпор кэлбитим диэн бу олоххо элбэх сыыһа түбэлтэлэр бааллар диэн Ол иһин онно киирэ сатыыбын. Уонна миэхэ сөптөөх диэн атын үөрэхтэргэ бары иннигини көрбөппүн. Ара милиция Ааҕар кинигэлэрин, көрөр киинэлэрин эмиэ он ити темаҕа сыһыаннаах. Мин көрөөччүбүн, документальный бюро көрөөччүбүн уонна кинигэ өскөтүн сахалыы ааҕаатым. Сөп дьүһүҥҥүнэн олох көрдөххө тоҥ нуучча эриэдээх оҕолорор сөп уулуссаттан киһи көрөн билбэт киһи нууччалыы кэпсэтиэн баҕарар. Аха. Чэ бу бэйэн бииргэ төрөөбүттэрин, дьиэ кэргэнин туһунан сырдат эрэ бу сырдык баайы оҕо уу сахалыы саҥара олорор диэхтэрэ өссө сахалыы ааҕа сатыыр диэхтэрэ. Отынник түбэлтэ элбэхтик түбэһэллибитим. Бу даже ол форумҥа бараммын ону ыйыталаһаллар. Как тебя зовут дииллэр. А ты долгуйбакка сахалыы хаҥаран истиибин. Ол соһуйа түһэллэр. Ха, сахалыы хаҥараҕын да, саҥаран хаҥараҕын. Ээ, хата, киһин соһутаҥҥын. Ону вот, оттон төрүөхүттэн була барда. Ханна төрөөбүккүттэн, хайдах ииппиттэриттэн. Вот, нууччалыы да өттүнэн үчүгэйбин, сахалыы да өттүнэн үчүгэйбин. Оттон ону манан омук да тылын үөрэтэ оскуолаҕа. Ол барыта киһи ханааллаах дьаһаныы. Барыта элбэх тылы билэҕин, элбэх табаарыстанаҕын, элбэх инники суоллардаах диэппит. Сөрө төттөрү бу күрэхтэһиибитигэр төннүөххэ, бу кэпсэтиибитигэр олох армия курдук үөрэтэн тутан хоннорон олороллор дуу, аһатан сиэтэн дуу, эбэтэр студеннар курдук дуу? Олох манна олох армия военный өттүнэн. Кадеттер режимнери бииргэ сылдьабыт. Сарсыарда турдубут, зарядка сразу хуунабыт, гигиена, уонна сразу завтрак. Ону барыта все по режиму, чаастарынан барытына все дисциплинировано барыта аахта. Онно оми плюс биэрдэ элбэх. Онно үчүгэй маннык телефон ылаллар. Оҕолорго маннык аралдьыпатыннар диэн, киэһэ үчүгэй туттуннар диэн. Ол миэхэ плюс диэн курдук аахсан, тоойдорха оҕо бэйэтэ оннук дьиҥнээхтик арыйарыгар телефон кыратык мэһэйдиир диэххэ сөп. Онон бу телефон бу түргэнник тыыннаахтык билистибит, дьиҥнээхтик кэпсэттибит уонна дьиҥнээх табаарыстанныбыт диэн. Оттон бу бастакы күҥҥэ эрдэ буолбута, так как туох да буолбатаҕа. Оттон иккис күҥҥэ элбэх мероприятие буолан кыратык хойут хос буолбута. Тоойдорха бу проекттар, оннар бу дискотека буолбута, оттон прощание диэн курдук уже бөртө бүттэ, квартира бүтүллэр, онно кынньаныы диэн курдук. Ыллаабыттара, туойбуттара, онно кынньанан дискотекалаабыт, онно отбойбут кыратык уже хойут хос буолбута. Уон аҥаар дуу, 11 дуу буолбута уже. Сөп манна ити холобура манна оло военный режиминэн үөрэттилэр сырыттыбыт диэтин дии. Манна эйиэхэ туох көмөлөстүй? Оттон бастатан туран режимҥэ киһи сорох маннык оҕолор олох түүн сыаллар уонна эрдэ туран оскуолаҕа барыктарнаабыт. Ол киһиэхэ мэһэйдиир, хайдарыгар мэһэйдиир, үөрэххэ мэһэйдиир. Уже сарсыарда сыыһа турдун, хаптаннын бүттэ уже олоҕун уже күнүн уже табыллыбат дьэ курдук. Оннук. Ото хас күн аайы эрдэ турдун, барыта по часу барыта план не оҥордун, уже продуктивный күн, хаамай маннык уже насыщенный күн. Онон киһи ол биир күн иһигэр элбээси тиийэн сөптөөх. Ол мин холобура мен бэм инник күнүм. Утуйар план оҥорон, уонна сарсыардаттан уже строго тутабын. Сөп. Бу спорт көрүҥүттэн ханнык көрүҥү ордороҕун? Оттон футбол өттүнэн күрэхтии баралааччыбын, тэмиэстэлээччибит. Бу ааспыт сылга ноябрьга холобур улуустар үрдүнэн бастаабыппыт, бу аппааннар. Вот. Оттон футбол, сүүрүү, баскетбол, өскөтүн инник физический туохтар Вот. Сөп бу талан ылбыт идэҕэр бэйэн таллыҥ дуу, эбэтэр эһиги дьиэ кэргэҥҥититтэн ити өттүнэн үлэһиттэр бааллар дуу, төрөппүттэрин эйигин ыйаллар көрдөллөр дуу? Оттон бастаан бэйэм талбытым. Дьоннорум кыратык хайааттара, утарыппыттара. Онтон дьэ атын толкуйдаммыттара, иннээбиттэрэ, билигин уже элбэх закон киирэн эрэр, хаҥаттан хаҥа хаҥаттан. Онтон дьэ көрбүттэрэ, эмиэ толкуйдаабыттара. Кырдьык онно киириэххин наада эбит, билигин онно бүтэн элбэх суол, возможность кэлэр диэбиттэрэ. Отон аймахтарым билигин иннэ үлэлээбэттэр, чугас дьоннорум ада билэр дьоннорум үлэлииллэр. Онно ыйыталаһа илбитим, хайдах эбитий, үчүгэй да, туох плюс биэрэллэрий. Өскөнө үчүгэй дииллэр. Киһи маннык бэйэтин ис дууһаттан достойно иһиллэн маннык хайыан сөп. Инники көлүөнэҕэ холобур буолан сөп диэн курдук. Быраабыны тутуһуу оннук курдук. Сөп. Доруобуйатынан барыта үчүгэй буоллаҕына итиннэ барыктааххын. Итини туох баарын барытын билэҕин. Билэбин. Аха. Устааҕы иһин билигин сокуон сууту сокуону диэбит курдук эрдэттэн мин үөрэтэ сыртаан дии. Үөрэтэ хатыллыам. Сөп. Бэйэн кумир оҥостор маннык үрдүктүк көрөр убаастыыр дьоннордоохун да? Оттон били араас бириэмэ буолааччы. Чикингеттен да буоллун. Оттон араас да буолааччы. Кыра дэхпэ холобур мультиктан иһиэртэ. То бу уже бириэмэ баран иһэ улаат киһи улаатын иһэр. Уже атын кумирданан эрэр бутан маннык туох дьиҥнээх кумир курдук. Оттон мин кумирым диэн киинэттэн даҕаны туохтан даҕаны туох диэхэ бэм бэм олохпор бэм авторбын. Бэйэм суруйабын, уонна бэйэм бүтүрүөхтээхпин диэн курдук. Кими да ону көрбөккө, кими да истибэккэ, атын чужой мнениеларга аахпакка. Бэйэм киһи бэйэтэ төрөөтө буолуохха бэйэтэ быыбардаах. Ол иһин кумира Олох күҥҥүн Күн иллэҥэ суох атаараҕын быһалаах. Биир эмит сынньанар күн чаас диэн свободное время көрөҕүн да бэйэҕэр. Бу бырааһынньыктарга ханнааччыбыт, онно мин даам уопсайынан суббота ханнааччыбын. Суббота үөрэнэ кэллим, сразу уже ханньыныахха, книга хаһыат, мээнэ хатыахха курдук уже үлэ суох, төлөҕө булан үллэххэ. Оттон я уже баскыһыанньаттан уже до аныгыс пятницаттан диэри пятницаҕа диэри продуктивный сразу үлэ барар. Это уже таҥас өттүнэн, сап өттүнэн, үөрэх өттүнэн, спорт өттүнэн барытыгар барытыгар туох равномерно атаараатыыбын. Бу кадетскай школаҕа бу быйылгы иннинэ өссө бу былырыын иллэрээ ыһыл эмиэ субу курдук эмиэ конкурстар күрэхтэр буоллахтара дии. Суох буолла. Бу 100 сыл иһигэр оннук биирдэ буолла. Это 100 сыл туох сибээстээн ол иһинник буолла. А так күрэхтэһиилэр буолааччылар ити ити оскуола ол сен ити оскуоланы сөбүлээтим аҕай. Ити оскуолаҕа хаһыс сырыыгыный чоҕуну? Хаста баҕана баран кэлбит курдук эттин дии. Уонна ото кэпсииргэр даҕаны итиннэ хаста да сылдьыбыт курдук уже маннык биллэн таҕыста аха иһиллэр. Кыра элбэх баһыллыбытым. Орто хас барыллыбытым бу уже хаспа аҕыспа баа онно бу барар үстэ барартым миэхэ. Оттон уже маннык көрөҕүн бестии сыл буола-буола уларыйан ону еще бар көрөргө уларыйар, сайдар, инники олоҕу туруорар диэн. Оччоҕуна билигин армия бар диэтэхтэринэ бэлэмҥин? Бэлэммин. Сөп бу билигин армияҕа уолаттар сулууспалаан кэлэллэрэ билигин пока биир эрэ сыл дии. Пока туох да уларыы буолар игин диэн биллибэт. Дьэ күүстээх санаалаах эбиккин. Уонна бэйэҥ саастыы уолаттаргар холобура бу военнай өттүнэн бу бэйэҥ хайысхан өттүнэн уонна чэ күүстээх санаа да өттүнэн тугу баҕарыан этэй, сүбэлиэн этэй? Отон баҕарарым диэн оттон главное иһи хабыллыман баара тиэр арыллын бу олоҕу маннык аһар оннук ыараханнык өйдөөмөн. Бу олоххо ийэн главное мэһэйдэри аһар оннук чугас ылыныахтаахын. С чистой головой, с чистым небом, с чистой дорогой дииллэр дии. Оннук курдук. Барыта хаҥыттан маннык хаалыырга куттаныман. Барыта маннык үһүттэҕинэ даҕаны долгуйуман. Главное бэҕэтиэр туох бэҕэтиэр ханаан үчүгэйдик элбэҕи уонна бэҕэтиэр үөрэммит буолуу. Эрэллээх. Эрэллээх буолуу. Онно баҕарым Ити бу эппит тылларгын эн күннээҕи олоххор туттаҕын девиһин курдук. Мин күннээҕим диэн девиһим диэн туох сахалыы этэ туох да буоллун главное оҥор диэн холобур ки мен хынньан мен хылайдым диэн баран мен холобур хытынан баран хынньаммаккын сөп оттон оннук гыммаккар хынньаммаккар өллүүгүн оччо биддэр ки сыалын сыалын хайыыр ситэр ситэр оччо биддэр довольный курдук буолар Саҕалаабыккын хайаан даҕаны түмүгэр тиэрдиэхтээххин диэн. Сөп, үчүгэй. Сөп, Владимир уонна оттон баҕа санааларын элбэх буолуохтаахтар гынан баран мээнэ этэн кэбиспэт буоллаҕын дии. Бэйэҥ дьэ олох маннык дьэ элбэҕи ааҕар эбиккин, дьэ музыка өттүнэн эмиэ истэрин булуо. Дьэ ханнык музыкалар истэҕин, ханнык ырыаһыттары сөбүлээн сэҥээрэҕин? Оттон классика истээччим, тоҕо бэйэм эмиэ туох музыкальнай школа баара туоллар пианинотынан. Онно иһиллэм этэ дьиҥэ дьиэбэр самоучкалыыбын фортепиано. Уонна өскөтүн классиканы сөбүлүүбүн. Уонна ити фортепиано атыыларын сөбүлүүбүн. Оттон уонна дьиҥинэн оннук сахалыы ырыалары сөбүлүүбүн, оннук ис дууһалаах, оннук смысллаах ырыалары сөбүлүүбүн. Оннук мээнэ ырыалары истээччим суох. Это классика. Телефоммар барыта классика. Ити классика диэбиккэ диэри киһи биирдэ эмитэ классиканы истиэхтээх. Аха, оччоҕуна киһи сынньанар. Хомуллар, барыта маннык сааһыланар диэн курдук онно сынньанар, уоскуйар. Ол классикалартан ханныктары саан? Бетховен, өскөтүн, на Чайковский. Наһаа үчүгэй Ааха, сөп. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бу ситиһиигинэн, олох ситиһии маннык сиэттиһэ сырыттын, бу маннык мэдээллэр, маннык грамоталар, дипломнар курутун эйигин маннык арыллыы сырыттыннар, дурда-хахха буоллуннар, баҕа санаам барыта туоллун уонна дьэ бу истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр эн бу эдэр көлүөнэ киһи буоларын быһыытынан тугу баҕарыаҥ этэй? Баҕарарым диэн элбэх, бу баҕарар бэйэм эппитим тыллар уже күҥҥэ да тиийэ суоҕа. Баҕарарым диэн дьолу-соргуну, элбэх үөрүүлээҕи, ыалдьыман уонна туохтан да куттанабын. Истээччилэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл билиһиннэрэбит биһиэхэ долгумутугар Илья Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Валдумир Карчанов ыалдьыттаата. Ситиһиини баҕарабыт.